Nkauj Sib qhib kiag qhov muag ua li cas tus poj niam ntawd haj tseem zaum rawv rau ntawd, thiab thaj chaw no nws yeej tsis ploj mus li. Nkauj Sib thiaj xav rau hauv siab hais tias, tus poj niam no nws yog leej twg, thaj chaw no nws ho yog qhov twg lawm? Nws thiaj li qhib ncauj mloog tus poj niam no hais tias, Niam ntxawm, koj yog leej twg? Es ntawm no ua li cas kuv ho pw rau ntawm no no? Ntuj, kuv tus me ntxhais Nkauj Sib ruam, ua li cas ruam ruam twb tsis nco nws niam yog leej twg li lawm os? Hais txog no Nkauj Sib thiaj li xav xav hais tias, ua li cas nws ho hais li ntawd rau kuv? Es nws yog kuv niam los? Tiam sis tsis yog, saib nws muaj ntsis thooj kuv niam pub thaud thiab, tiam sis kuv niam twb tsis nyob lawm ne. Xav txog no Nkauj Sib ceeb tas li, nws thiaj li xav hais tias, Ua, ntshe kuv twb tuag nrog kuv niam kuv txiv lawv lawm pob. Me ntxhais, tsuag sawv los mus kho khaub ncaws noj tshais, peb yuav mus tom khw os. Lawv sawv los nws niam thiaj li muab khaub ncaws rov qab khob rau nws hnav. Hauv Nkauj Sib lub siab mas yeej tsis tus li, nws yeej tsis paub hais tias nws tus ntsuj plig rov qab los nyob rau hauv tus Nkauj Sib ruam lawm. Nws thaum twg los yeej ntsia ntsoov nws niam, nws pheej xav hais tias ua li cas yuav txawv npaum no li. Tiam sis nws yeej meem tsis xav ntau, nws tsuas xav tau hais tias yog nws tuag lawm es nws tau mus ntsib nws niam thiab nws txiv, nws yeej zoo zoo siab kawg. Niam thiab txiv, thaum kawg kuv yeej tau rov qab ntsib nej lawm. Ob peb xyoo no nej puas nco kuv thiab os? Kuv mas nco nej tshaj plaws li. Nws txiv thiaj li luag luag hais rau nws hais tias, Me ntxhais, thaum twg es koj ho txawj nco koj niam thiab koj txiv lawm no? Txhua hnub es mus mus yeej tsis txawj los li os. Txawm tias Nkauj Sib tsis nkag siab nws txiv hais dab tsi, tiam sis hauv nws lub siab mas yeej zoo zoo siab. Noj tshais tag nws niam coj nws mus tom khw mus xaiv ces khaub ncaws tshiab rau nws hnav. Nkauj Sib yeej tsis nkag siab, nws pheej mloog nws niam hais tias, Niam, es nyob rau ntawm lub thaj chaw no es peb haj tseem yuav yuav khaub ncaws tshiab thiab los? Nws niam thiaj li teb nkuav nws hais tias, Es ua cas ho tsis yuav no me ntxhais? Khaub ncaws leej twg yeej yuav hnav, yeej yuav hloov na. Kuv tus me ntxhais ua cas ho xav li ntawd no? Lossis yog koj xav tau hais tias ib ce ces koj twb muab nws ua qhev tag li, es tsis yuav no los? Nkauj Sib yeej tsis nkag siab yog vim li cas nyob rau hauv lub dab teb no haj tseem yuav khaub ncaws tshiab thiab noj mov ib yam tib neeg nyob saum yaj ceeb. Tiam sis nws yeej tsis xav ntau thiab, nws tsuas xav hais tias tej zaum nyob hauv no nws yeej muaj nws ib lub laj lwm los mus. Nkauj Sib pom ib ce khaub ncaws zoo nkauj nws nyiam tshaj plaws, nws hais rau nws niam hais tias, Niam, peb yuav ce no yom, kuv saib yeej zoo nkauj tshaj plaws. Tiam sis tsis paub qhov twg tawm tuaj ob tug me ntxhais hluas, lawv thiaj li los txhav kiag ce khaub ncaws hais rau Nkauj Sib thiab nws niam hais tias, Nej tso tom, ce khaub ncaws no peb yuav lawm, es niam ruam li koj ho xav yuav khaub ncaws tshiab thiab los? Nkauj Sib thiaj li rov qab txhav kiag ce khaub ncaws los hais rau nws ob tug hais tias, Nej ob tug tuaj tom qab kuv thiab kuv niam peb twb yuav ua ntej, twb saib ua ntej es ua li cas nej ho tuaj hais li ko? Nkawd thiaj li sib txav sib txheeb, ua rau Nkauj Sib niam ntshai tshaj plaws li. Nkauj Sib niam thiaj li hais rau Nkauj Sib tias, Me ntxhais, peb tsis yuav lawm os, cia rau lawv yuav peb mam mus nrhiav dua lwm cev os. Nkauj Sib tsis nkag siab yog vim li cas nyob rau lub dab teb no haj tseem muaj tej cov tib neeg phem tag npaum li ntawd. Nws thiaj li teb kiag nws niam hais tias, Ua li ntawd mas niam, tej cev khaub ncaws no yog tej tib neeg ntawd twb nyiam lawm ces kuv yeej tsis xav yuav li os, mus peb mus nrhiav dua lwm cev. Nyob rau sab kev nram no muaj ib tug ntxhais zoo nkauj tshaj, nws pom lawv sib txhav mas nws luag luag hauv nws lub siab tias, Ua li cas thaum cov tib neeg ruam sib ntsib es yuav zoo li no xwb? Thaum uas tswv zos hnov hais tias muaj ib tug txiv neeb, nws muaj lub hwj chim loj tshaj plaws tuaj rau ntawm lawv lub zos, nws thiaj li kom cov tub txib mus hu nws tuaj nrog tswv zos noj ib pluag mov thiab lawv sib tham. Zoo li peb pom ntawm no, tus zaum rau hauv plawv ces nws yog tus tswv zos Lauj Chij, ho ob tug ob sab ntawd yog nws ob tug xeeb ntxwv, ho ob tug niam txiv sab tim no ces yog nws tus tub thiab nws tus nyab. Ho tus yawg laus hnav cev khaub ncaws liab rau sab tim no ces nws txawm yog tus txiv neeb uas muaj lub hwj chim loj thiab pab mus nqa tau Nkauj Sib tus plig rov qab los. Tus peb pom ntawm no nws txawm yog Yaj Tsaus. Yaj Tsaus yog txiv xeev laus tus xeeb ntxwv hlob. Nws yog ib tug neeg txawj ntse, muaj peev xwm thiab muaj lub zog loj tshaj, tiam sis nws tus cwj pwm ntsia to tsis nyiam hais lus. Ho tus ntxhais zoo nkauj peb pom ntawm no nws lub npe hu ua Nkauj Ntxawm, nws yeej yog tswv zos tus xeeb ntxwv thiab yog Yaj Tsaus tus muam. Luag tej neeg saib nws lub ntsej muag lawv yeej xav hais tias nws tus cwj pwm heev zog, tiam sis nws lub siab yeej zoo tshaj plaws thiab txawj hlub tib neeg kawg li. Hauv Nkauj Ntxawm lub siab yeej muaj ib tug tib neeg nyob ntev los lawm. Tus neeg ntawd ces txawm yog Lis Kab, tus tub hluas zoo nraug thiab muaj lub zog loj tshaj plaws ntawm no. Nkauj Ntxawm yeej ntau zaus tuaj deb deb nyiag ntsia saib Lis Kab ua hauj lwm. Tiam sis Lis Kab yeej tsis tig los ntsia Nkauj Ntxawm ib muag li. Txawm li ntawd los Nkauj Ntxawm yeej tsis tso tseg txoj kev uas raws Lis Kab. Nyob rau hauv txiv xeev laus lub tsev, thaum txiv xeev laus thiab tus txiv neeb liab tab tom hais lus ntawd, Nkauj Sib txiv thiaj coj Nkauj Sib tuaj ua tsaug tus txiv neeb liab no. Nyob rau qhov uas nws twb pab mus coj Nkauj Sib tus plig rov qab los. Nyob li thaum Nkauj Sib pom kiag tus txiv neeb liab no, nws thiaj li nco txog kiag nws txoj kev npau suav hnub i, txawm yog tus txiv neeb liab uas rub nws tes hauv npau suav. Thaum tus txiv neeb liab los mus tsev, Nkauj Sib thiaj li khiav ceev ceev los raws nws, vim Nkauj Sib xav paub vim li cas tus txiv neeb liab no ho tshwm sim hauv nws zaj npau suav, thiab ua li cas nyob rau lub teb chaws no, thaj chaw no nws ho nyob rau ntawm no thiab. Thaum uas Nkauj Sib raws tau tus txiv neeb liab no lawm, Nkauj Sib thiaj li mloog nws hais tias, Yawg, tau kuv mloog koj ob peb lo puas tau? Hnov Nkauj Sib lub suab hu, tus txiv neeb liab thiaj li tig kiag los. Muaj dab tsi tus me ntxhais? Kuv xav mloog koj yog vim li cas kuv ho tuaj rau thaj chaw no, thaj chaw no nws yog qhov twg, ua li cas kuv yeej tsis tau pom dua li. Me ntxhais, thaj chaw no nws yeej yog thaj chaw uas koj nyob. Qhov uas koj tsis nco nws yog qhov twg tsuas yog vim koj tus ntsuj plig nws yeej tsis ntxov nyob ntawm no. Hais li ntawd txhais tau li cas no? Tus me ntxhais, kuv paub koj xav mloog dab tsi. Qhov uas kuv tshwm sim rau hauv koj zaj npau suav twb vim yog kuv pab koj niam koj txiv mus coj koj tus ntsuj plig rov qab los nyob rau hauv koj lub cev xwb. Yog li ntawd koj tsis txhob mloog dab tsi ntau li lawm. Koj tsuas paub hais tias zaum no koj yog Nkauj Sib, yog koj niam koj txiv tus me ntxhais, thiab nyob rau lub ntiaj teb no xwb. Nkauj Sib thiaj li teb nkuav tus txiv neeb liab hais tias, Ua li cas koj coj kuv tus ntsuj plig los koj twb tsis mloog seb kuv puas kam? Kuv yeej meem xav hais tias yog kuv tuaj lawm kuv thiaj tau ntsib kuv niam thiab kuv txiv. Qhov tseeb tiag yog koj muab kuv tus ntsuj plig coj los xwb puas yog? Kuv thov koj pab coj kuv rov qab mus rau kuv lub ntiaj teb qub. Tus me ntxhais, thov txim, qhov no ntshe kuv yuav pab tsis tau koj, vim hais tias tus ntsuj plig tuaj tau tiam sis rov qab tsis tau. Hais txog no tus txiv neeb liab cia li khiav los mus lawm. Nkauj Sib poob siab tshaj plaws li, tiam sis nws ua tsis tau li cas. Txog thaum no nws yeej ntseeg lawm hais tias nws twb hlab sij hawm mus rau lub sij hawm puag thaum ub. Nkauj Sib thiaj li ua ib siab los mus tsev lawm. Tiam sis thaum uas nws los txog tom txiv xeev laus lub tsev, nws pom ib tug ntxhais zoo ib yam nws yeej tau pom dua qhov twg lawm, nws thiaj li dhia mus saib na has, ua li cas tus no ho zoo ib yam nkaus Nkauj Sib tus phooj ywg Iab Oo nyob rau ntawm lub xyoo 2025. Nkauj Sib thiaj li cab kiag nws tes los zaum ntawm qhov rooj noog nws hais tias, Iab Oo, ua li cas koj nyob thaj chaw no thiab? Puas yog hais tias tus txiv neeb liab ntawd yeej tuaj coj koj tus ntsuj plig rov qab tuaj no los? Nkauj Ntxawm muab Nkauj Sib ntsia ntsia ib pliag, nws thiaj li mloog Nkauj Sib hais tias, Tus me nyuam Nkauj Sib ruam, ua cas koj paub kuv thiab no? Es ua cas koj muab kuv hu ua dab tsi Iab Oo no los? Kuv lub npe hu ua Nkauj Ntxawm no, kuv tsis yog koj tus Iab Oo os. Mloog txog no Nkauj Sib thiaj li xav xav hais tias tej zaum tus Nkauj Ntxawm no yeej tsis yog nws tus Iab Oo tiag, vim hais tias lub ntiaj teb no yeej tsis yog lub ntiaj teb 2025. Nkauj Sib thiaj li teb rau Nkauj Ntxawm hais tias, Au, thov txim os, tej zaum ntshe kuv saib txhaum tib neeg lawm. Tiam sis yog ua cas koj ho muab kuv hu me nyuam Nkauj Sib ruam no, es kuv ruam tshaj plaws li los? Nkauj Ntxawm thiaj li teb rau nws hais tias, Koj hais sib ruam lawm as. Thaum peb tseem me me, kuv yeej txwm nrog koj ua si, tiam sis kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias koj yog ib tug neeg ruam. Txij li thaum peb loj hlob los koj yeej txwm zoo ib yam nkaus ib tug me nyuam yaus tsis txawj hlob loj, tsuas yog koj lub cev loj xwb. Tib thaum kuv xav nrog koj hais lus los koj yeej nrog kuv hais lus tsis tau. Tiam sis yog ua cas zaum no saib koj zoo ib yam nkaus yeej tsis ruam lawm no. Nkauj Sib luag luag teb rau Nkauj Ntxawm hais tias, Yog zaum no kuv tsis ruam lawm, koj puas tseem nrog kuv ua si thiab na? Lawv ob tug ntxhais hluas tham mus tham los yeej sib haum kawg li. Muaj ib hnub Nkauj Sib thiab Nkauj Sib niam mus tom teb los, lawv los ntsib Lis Kab tom kev. Pom nkawd ob niam tub Lis Kab thiaj li hu, Niam ntxawm, nej mus tom teb los los? Tiam sis tig kiag rov los saib Nkauj Sib na has ua li cas tus me Nkauj Sib uas ruam ruam thiab lo lo av txhua hnub hnub no ho tsis lo av li ntawd lawm. Ntsej muag yeej dawb dawb huv tsig zoo nkauj tshaj plaws li, ua rau Lis Kab lub siab nyob tsis tus. Lub zos uas peb tab tom pom ntawm no nws lub npe hu hais tias zos Toj Nqeeb. Yog muab piv rau lawv lub zos Hav Kub mas yeej tsis nplua nuj thiab vam meej npaum ntawd. Tej thaum lawv xav mus tom lub zos Hav Kub yuav ntaub xov, lawv yeej raug cab ob peb tus npua lossis ib tug twm mus pauv. Lis Kab niam yog Lis Kab txiv yuav ntawm lub zos Toj Nqeeb los. Vim li ntawd lawv cov tib neeg tom lub zos Toj Nqeeb yeej cia siab hais tias Lis Kab yuav muaj ib hnub tau sawv los ua tus tswv zos tom lub zos Hav Kub, thiab los pab txhawb nqa lawv cov tib neeg tom lub zos Toj Nqeeb. Muaj ib hnub thaum Nkauj Sib tab tom zom tsawv rau ntawm ntug kev, muaj ib nkawm niam txiv thiab ib tug me ntxhais mus dhau ntawd. Lawv pom Nkauj Sib, tus me ntxhais yau yau taw tes nrog Nkauj Sib thiab hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias, Niam thiab txiv, nej saib, nws puas yog tus niam laus uas nej hais tias loj hlob lawm tiam sis twb tsis paub tab cuag kuv na? Yog tus ko puas yog? Nws niam thiab nws txiv luag luag hais rau nws hais tias, Yog los mas me ntxhais, tsis txhob hais lus ntau ntau rau nws os, peb mus ib tsam luag tej pom ces ho hais tias peb saib tsis taus nws no. Mloog lawv cov lus tag, Nkauj Sib thiaj li xav xav hais tias, yav tom ntej tus Nkauj Sib no nws txawm sib ruam ib yam li lawv hais thiab los? Ua li cas kuv ntsib leej twg los leej twg yeej hais tias kuv ruam no xwb? Thaum nws tab tom tsa hau xav txog cov lus no tsis paub thaum twg, Lis Kab twb nqa ib thoob qhauv nyuj yuav tuaj los mus pub tus nyuj tom hauv nkuaj ntawm lub qhov rooj uas Nkauj Sib tab tom zaum ntawd. Pom Nkauj Sib zaum ib tug li ntawd, Lis Kab thiaj li tso nws thoob qhauv npua rau ib sab thiab los zaum mloog Nkauj Sib. Nkauj Sib, ua li cas koj ho los zaum ib tug li ko ntawm ko no? Pom Lis Kab tuaj txog ntawd, Nkauj Sib thiaj li mloog hais tias, Tus nus, kuv lam zaum ntawm no ua si xwb os, es koj tuaj mus dab tsi na? Os, koj mloog kuv los, kuv twb yog pab kuv niam ntxawm lawv nqa qhauv nyuj tuaj pub nyuj xwb os. Nkauj Sib nco txog hnub nws niam thiab nws mus tom teb los twb tau ntsib dua Lis Kab ib zaug lawm. Yog li Nkauj Sib thiaj li mloog nws hais tias, Es tus nus, zoo li hnub i kuv thiab kuv niam twb tau ntsib koj tom kev lawm, es koj lub npe hu li cas no? Lis Kab thiaj li teb rau nws hais tias, Yog hnub i peb twb ntsib tom kev lawm tiam sis tsis muaj sij hawm kuv tsis tau hais qhia rau koj, kuv lub npe hu Lis Kab no. Es ua li cas zoo li zaum no koj tsis ruam li yav tom ntej lawm? Nkauj Sib thiaj li teb nws hais tias, Kuv yeej tsis paub ua li cas yav tom ntej nej ho hais tias kuv ruam, tiam sis zaum no kuv yeej ruam ruam ib yam thiab. Lis Kab thiaj luag luag nws hais tias, Thaum ub thaum twg kuv ntsib koj los yeej ib tug lo av li xwb, hais lus mas yeej tsis txawj hais, thaum twg los yeej luag luag dhia dhia ua si tsheej hnub xwb. Zaum no kuv rov qab pom koj ua li cas zoo yam nkaus koj yeej txawj hais lus thiab ib yam li ib tug tib neeg loj hlob tuaj lawm, tsis zoo nkaus ib tug me nyuam yaus lawm. Mloog txog no Nkauj Sib yeej chim tshaj plaws, nws xav rau hauv nws lub siab hais tias, Hais tsis yog tus niam uas txiv neeb liab ntawd muab kuv tus plig coj los tso rau hauv nej tus Nkauj Sib ruam no lawm es kuv thiaj li tsis ruam lawm mog, haj tseem yog li cas thiab? Vim kev ua kev zoo siab rau ntawm txoj kev sib tw, txiv xeem laus tau los tsa hluav taws ua ke thiab npaj kev lom zem. Txhua tus hauv zos tuaj koom kev luag ntxhi thiab kev zoo siab. Nkauj Sib thiab Nkauj Ntxawm lawv los ib yam nkaus. Txij li thaum Nkauj Sib nws tsis ruam lawm, Nkauj Ntxawm yeej nyiam nyiam nws tshaj plaws. Muaj dab tsi zoo los yeej hu Nkauj Sib mus saib thiab mus koom nrog nws. Lis Kab yog tus tub hluas uas tau zej zog nyiam thiab txhawb nqa kawg, vim tias nws yog ib tug tub siab zoo thiab muaj peev xwm, haj tseem nyiam sib pab zej zog ua hauj lwm. Hmo ntawd Lis Kab tau txiv xeev laus tso cai coj ib tug npua loj coj mus tua rau laj lej pej xeem ua ke noj koom kev zoo siab. Nkauj Ntxawm mas thaum twg los yeej ntsia ntsoov Lis Kab luag ntxhi li xwb. Nyob rau ntawm lub sij hawm tej laj lej pej xeem tab tom los koom txoj kev zoo siab, ces Yaj Zaus nws nyob ib tug ntsho ntsho rau sab pub tim no tsis muaj leej twg pom nws. Qhov uas Yaj Zaus tsis mus nrog lawv koom kev zoo siab vim hais tias tej laj lej pej xeem yeej tsis tshua nyiam Yaj Zaus ib yam li nyiam Lis Kab. Thaum haj tseem me me, Yaj Zaus thiab Lis Kab yeej yog ob tug phooj ywg zoo tshaj plaws, tiam sis vim hais tias Lis Kab niam thiab txiv tau tso Lis Kab tseg puag thaum Lis Kab haj tseem yau yau. Lis Kab los yeej yog ib tug tub txim txiaj thiab muaj lub peev xwm. Txiv xeev laus lossis yog hais tias Yaj Zaus tus yawm mas yeej nyiam nws tshaj plaws li. Muaj dab tsi zoo los nws muab rau Lis Kab ua ntej, vim hais tias nws xav hais tias Lis Kab yog ib tug tub muaj peev xwm thiab yuav pab tau nkawd lub zos mus tom ntej no. Ho nyob li ntawm Yaj Zaus, vim hais tias txij li thaum nws yug los nws yeej tau tsev neeg hlub hlub thiab mob siab tshaj plaws. Vim li ntawd yam dab tsi los nws yeej xav kom luag tej muaj rau nws xwb. Nyob rau qhov no mas txiv xeev laus yeej tsis nyiam nws li, txawm tias nws yuav yog txiv xeev laus tus xeeb ntxwv hlob. Txij li thaum ntawd mus thaum twg los Yaj Zaus yeej xav yeej Lis Kab li xwb, vim hais tias nws tsis xav nws tus yawg xav nws yog ib tug tib neeg tsis muaj peev xwm. Kuj vim nws lub cwj pwm no tej neeg hauv zos thiaj li tsis tshua nyiam nws. Nyob li thaum txhua leej txhua tus tab tom koom kev lom zem kev zoo siab, Kauj Sib thiaj li pom ib tug tub hluas zaum haus cawv rau sab qhov rooj sab tid. Kauj Sib dhia mus saib thiab mus hu nws los nrog koom kev lom zem. Tus nus, ua li cas koj ho tsis mus nrog lawv koom kev lom zem sab tod? Koj zaum ib leeg li ko ntawm ko haus cawv xwb na. Pom niag Nkauj Sib Ruam los hu nws li no, Yaj Zaus thiaj li teb rau nws hais tias, Koj mloog, yog vim li cas kuv ho tsis mus no los? Tiam sis kuv xav mas yog kuv mus lawm, lawv txhua leej txhua tus yeej tsis zoo siab li. Nkauj Sib yeej tsis nkag siab, nws hais tias, Yog vim li cas no? Koj los yeej zoo nraug, ua li cas lawv ho ntshai koj thiab tsis nyiam koj mas? Eb, kuv nco lawm, puas tas kuv txog tom tab laj, kuv pom lawv tab tom muag tib daim npog muag no. Kuv xav hais tias tuaj tej ntawm qhov chaw muaj tib neeg coob coob no tej zaum lawv yeej cem kuv yog ib tug ntxhais ruam xwb. Kuv xav muab daim no npog kuv lub qhov muag, tiam sis zaum no kuv tsis yuav lawm, kuv muab nws tso rau koj es koj nrog kuv wb mus koom kev lom zem nrog lawv yom. Muaj daim npog muag no lawm ces lawv yeej tsis paub koj yog leej twg li lawm, lawv yeej tsis ntshai koj li lawm. Mloog txog no, Yaj Zaus luag luag Nkauj Sib, tiam sis nws yeej txais Nkauj Sib daim npog muag coj los npog nws lub qhov muag thiab nrog Nkauj Sib los mus koom kev lom zem.